Totalt dranker vi er med sådan en næsepose, der bare siger clear. Det er ikke øl, nej. Ja, var det klart, så der er pissen. Nå. Det er mig, der har gjort det, Arne. Nå. Brugte du jo et ligestillingsrør, hva'? Ja. Ej, ikke trapper! Vi har muffins med, det skal nok gå. Okay. Nej, jeg trådte på en snegl. Undskyld. I'm so sorry. We're getting lost in the water. I'm so ashamed. I'm gonna suicide with my Daito. I'm so sorry. Hvad sker der? I'm scared. I'm fucking scared, man. People are freaking scary, dude. Somebody's following us. Oh my god. He ran away. He got scared of Big Mama here. People are growling at us. No, I don't think that was it. Kommer bare sammen med Lille. Some lesbo. Bye bye.